Bob chwarter blwyddyn mae'r Partneriaeth Diogelwch Fferm yma yng Nghymru yn canolbwyntio ar gwahanol elfennau o ddiogelwch ar ein ffermydd mi. Tro yma, da ni'n canolbwyntio ar weithio ar lechweddau. Rwan gyda ni, mae Bryan Rees sydd yn ffermwr ei hun, yn ogystal â bod yn fentor i cyswllt ffermio ac yn hyfforddwr Lantra. Brian, where do we start? We start with the tractor, Alan, to check it over, make sure it's safe to use. Gwych, let's go. Cyn mentro I lechwedd, mae'n rhaid cael golwg fanwl yn ddyddiol o gwmpas y tractor. Y beth cyntaf I sicrhau ydy bod olew ar gael ar gyfer yr hydraulics. Mynd rownd wedyn I ochr y tractor a troi at olew'r injan a sicrhau bod yr un peth yn wir yn fanno. Wedyn, da ni eisiau edrych o dan y tractor achos mae'r gyriant pedwar yn seiliedig ar propshaft. Nawr, rhaid eisiau gwneud yn siŵr bod dim olew yn gollwng o gwmpas y propshaft na a bod popeth yn ei le yn ddiogel. Tynnu allan wedyn yn ôl ac golwg ar tyers. Gwneud yn siŵr bod pwysedd ddigonol cyn mentro I lechweddau ar hyd y 4 teiar a bod nhw'n gytbwys wrth gwrs. Mewn â ni wedyn i'r cab a sicrhau wrth gwrs bod y gwregeis diogelwch arno a bod y sedd yn gyfforddus fel bod chi'n gallu rheoli'ch amgylchedd. Gwneud yn siŵr bod y brecs wedi cyplysu a bod nhw'n gweithio'n iawn. Ac wedyn, codi golwg. Edrych allan trwy'r ffenestri fel bod chi'n gallu gweld pobman ar gyfer rheoli yr amgylchedd waith. Dyna ni. Wedyn, da ni'n troi I weithio ar y tir. Allan ar y llechwedd mae'n bwysig cychwyn o'r gwaelod. Ymosod ar gwaith o waelod y llechwedd. A be da ni eisiau wneud ydy profi gafel y teiar sydd ddechrau. Felly bydde dyn yn gyrru rhyw hanner ffordd I fyny'r llechwedd, aros, a wedyn ail ddechrau. Pan mae dyn yn ail ddechrau, mae'n cymryd tua 20% yn fwy o afel ar y teiars I wneud efo weithio, ac felly mae hwnna rhyw fath o yswiriant I chi bod gennych chi ddigon o afel I weithio ar y llechwedd. Mlaen â ni i'r pen ucha wedyn, a gyrru nôl I lawr, sicrhau bod ni'n gallu gwneud hynny ddiogel. Wedyn, rifyrsio fyny a stopio hanner ffordd os da chi am wneud gwaith yn mynd i'r cyfeiriad yna. Pan fedrwch chi weld ôl y teiar yn y tir, mae'n braw fod gafal digonol gynnwch chi. Ond os ydy'r dorchan yn dechrau symud, mae'n amlwg eich bod chi'n colli'r gafal yna ac yn ogystal yn mynd I sarnu'r tir.